Un biaha pa luna nos ta bai enfoká riba duna nos lamá e ekosistema marino un oportunidat pa deskansá. Esaki nos a pone komo ophetivo pa 2028, inisiando 2028, tur luna dunando nos bichnan, nos lamá, nos ekosistema marino e oportunidat pa deskansá. Absolutamente no. E ta koe loko. Ko serio? Gobierno a anuncia. Serio? Propósito cuál sería de cerrar un día al mes? Nos beachnan, nos lamannan ta e recursonan natural, recursonan economico mas importante cu nos tin. Un poco de aire, no, esta, estaría bueno, sí, sí, habría que avisar antes para que el turista sepa, pero estaría, sería una buena idea. Esaki ta kiko nos ta hasi every single day. Par di nos ta bin tur dia lamá. Por nan ke sera beach un bes pa luna, kuminsando 2028. No, a mi me parece bien. No, mi no ta kere esei tampoco. 100% bon. Sí, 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 sí. Y no ta p'esei so e naturalesa ke eseinan tambe, cual ta hopi importante. Bo ta haña tin otro manera ku nan por hasi el? Bo por imaginá mi ta bai beach asina aki ando mi ta bin topa ku un parchi i bisa mi ku e beach ta será? Wendry, bo kabes no por ta bon. Mi ku bai kana tòg, mi ta bula e koi gewoon, pero despues mi ta bin topa un gang di hòmber ku arma ta bin hasi manera si si diktadura nos tin kinan. He! Aha, Rubiano mi ta, ami ta drenta beach, ki ora mi kier. Como ta kere nan ta bin stop hende papi? E nan si bo tin un otro punto. Nan ke ser'é pasobra nan ke nan ke duna e bichi un break pero bo ta tin otro manera por hasi? No, mi ta kere esei no. Un dia, como es? Un dia al mes. Un dia al mes, no, no está mal. Para que, para que sigan quedando así de lindas y limpias no me parece mal. Ah, bo ta kere Danki mester bin controla of Wendrick? Un di nan tres. Danki, Wendrick of Mike? Cual, cual cu ta? Nan ta para cu, nan ta para cu gun kinan pa bin controla si. Esey si ta sigur. Porque la gente a veces deja mucho reguero, mucha basura y todo. Entonces de pronto el día que no lo, no lo abran, vienen, vienen y lo limpian y todo eso. Como hacen como en, en el Tayrona. Par di nos ta enjoy bin pa relax un rato. Dus sera beach cu tambe ta algo natural di mundo ta like no hopi logico pa no bisa otro palabra. Bo sa, na final di dia e cos ta cu con cu bay con cu bin, ki decision hende tuma nunca yu hende ta contento. Semper indiferencia, hendenan nan diferente opinion ke men. Bon pregunta. Laga mi sa ora bo tin contesta. No hasi media aña, bo hasi algo, bo ta bin beach, bo ta pasa dushi un rato, gezellig, ora caba, bo ta coge bo cona, ruim op, laga e beach limpi, bon bek. Pero ser'é completamente mi ta haña un tiki mane radical pa bo bisa, un tiki extreme. Comparti bo opinion den comments. Sin miedo!